أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bedri eshabların zikrinde bugün zikredeceğim sahabi Hazret Ebu Ubeyda bin Cerrah'tır. Hazret Ebu Ubeyde bin Cerrah, bunun asıl adı Amir bin Abdullah idi. Babasının adı Abdullah bin Cerrah idi. Hazret Ebu Ubeyde kendi kunyesi yüzünden daha fazla tanınır. Nesebi Cerrah ile birleştiriliyor. Annesinin adı Umeyme bint Ghanım idi ve Kureyş kabilesinin Banu Haris bin Bahr ile alakası vardı Kureyş'in. Hazret Ebu Ubeyde uzun boylu idi, ince bedenli, zayıf ve öndeki iki diş Uhud gazvesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in miğfer girmişti Resulullah'ın yüzüne, onları çekerken düşmüştü. Kendisinin saçı seyrek idi ve kına yakıyordu. Kaç defa evlendi fakat ikisinden çocuk oldu. İki oğlu vardı. Birinin adı Yazid, ötekinin adı Ömer idi. Hazret Ebu Ubeyde on eshablardandı ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara kendi hayatında cennetin müjdesini verdiydi. Onlara aşere-i mübeşşere denilir. Hazret Ebu Ubeyde Kureyş'in çok ahlak sahibi ve hayalı kimselerden sayılıyordu. Hazret Ebu Ubeyde Hazret Ebu Bakır'ın tebliğiyle İslam müminiyeti kabul etti. O zaman Müslümanlar Dar-ı Erkem'e daha girmemişlerdi. Ondan önceden bahsediyorum. Hazret Ebu Ubeyde bin Cerrah İslam oluşu konusunda 9. sıradadır. Hazret Enes radıyallahu anh beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her ümmetin bir emini olur. Benim ümmetimin emini Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Sahih Buhari ve Sahih Müslim'in rivayetlerine göre Necran'ın insanları, vatandaşları ve Sahih Müslim'in rivayetine göre Yemen'in bazı vatandaşları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldiler ve arz ettiler. Bize öyle birisini bizimle beraber gönderir ki o bize din öğretsin. Bir rivayet vardır. Arz ettiler. Bizimle emin birisini gönderin. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ben mutlaka
öyle emin birisini sizinle beraber göndereceğim ki onun hakkını verendir o. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın elini tuttu ve buyurdu. Dedi ki haza aminu hazihil umma. Bu zat bu ümmetin eminidir. İmanet sahibidir. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ebu Bekir, Ömer, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Usayd bin Huzeyr, Sabit bin Kays bin Şemmas, Muaz bin Cebel ve Muaz bin Amr bin Cemuh ne kadar iyi insanlardır. Onlara methetti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir seferinde bir mecliste zikir olacak. Ebu Hureyre onun örneğini beyan ediyor. Bir seferinde Hazreti Ayşe'ye soruldu. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden sonra birisini halife yapacak olsaydı kimi yapardı? Hazreti Ayşe buyurdu, dedi ki Hazreti Ebu Bekir'i. İnsanlar sordular. Ebu Bekir'den sonra kimi yapacaktı? Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki Hazreti Ömer'i halife yapacaktı. İnsanlar sordular Hazreti Ömer'den sonra kimi? Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a buyurdu, dedi ki Ebu Ubeyde bin Cerrah hazretlerini halife yapacaktı. Bu Sahih Müslim'in rivayetidir. Başka bir rivayet şöyledir. Abdullah bin Şakik Hazreti Ayşe'ye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashablarından en fazla kimi seviyordu? Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki Hazreti Ebu Bekir'i seviyordu. O sordu. Hazreti Ebu Bekir'den sonra kim? Hazreti Ayşe dedi ki Hazreti Ömer. O dedi ki Hazreti Ömer'den sonra kim? Hazreti Ayşe dedi ki Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah. Sonra sordu ki ondan kim? Ravi diyor ki Hazreti Ayşe sessiz kaldı ondan sonra. Sirat Hatımun Nebiyyin'de Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle beyan eder. Hazreti Ayşe'nin gözünde Ebu Ubeyde'nin o kadar değeri vardı ki derdi ki eğer Hazreti Ömer'in vefatı üzerinde Ebu Ubeyde yaşıyor olsaydı halife o olacaktı. Başka bir rivayet şöyledir. Hazreti Ömer kendi vefatı zamanında dedi eğer bugün Hazreti Ebu Ubeyde yaşıyor olsaydı ben onu halife olarak ismini ileri sürerdim. Eğer benim Rabbim bu konuda bana sorsaydı niye onu isimlendirdin sen? Ben derdim ki ben senin peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Ebu Ubeyde bu ümmetin eminidir. Onun için ben onu halife yaptım derdim ben Allah'a. Hazreti Ebu Ubeyde iman ettiği zaman babası çok eziyet verdi ona. Habeşistan hicretine dahi katıldı. Hazreti Ebu Ubeyde Medine hicret ederek Medine'ye geldi. Resulullah'ın yüzü onu görerek parladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh ilerleyerek kendisiyle kucaklaştı. Kulsum bin Hidam'ın evinde mukim oldu. Ümmü Kulsum değil, Hazreti Kulsum bin Hidam'ın evinde ikamet etti. Orada kaldı. Hazreti Ebu Ubeyde'nin muakatı konusunda değişik rivayetler vardır. Bazılarına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Ubeyde'nin kardeşliğini Hazreti Ebu Huzeyfe'nin azat ettiği köle Hazreti Salim ile yaptırdı. Bazılarına göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisini Hazreti Muhammed bin Maslama ile kardeş yaptı, muakatını yaptı. Bazılarına göre kendisinin muakatı Hazreti Sa'd bin Muaz ile yaptı Resulullah. Yani kardeş yaptı. Hazreti Ebu Ubeyde bütün gazvelerde Resulullah birlikte kaldı. Bedir gazvesi zamanında
Hazreti Ubeyda bin Cerrah'ın yaşı 41 idi. Yaşı. Bedir günü Hazreti Ebu Ubeyda bin Cerrah Müslümanlar tarafından savaş sahasına geldi. Ve babası Abdullah kafirler tarafından savaş için geldi. Baba oğul karşı karşıya geldiler. Baba savaş esnasında oğlunu öldürmek istedi. Fakat Hazreti Ebu Ubeyde ondan kaçındı. Bir tarafa sığırıldı. Fakat babası bırakmadı. İstiyordu ki kendisini şu yahut bu şekilde öldüreyim. Kendisi de öldürebiliyordu fakat kendisi çaba sarf etti ki babamdan kurtulayım, kaçınayım, onu da öldürme ve ben kendimi de korunmuş olayım. Hazreti Ebu Ubeyde gördü ki baba benim peşimi bırakmıyor. O zaman tevhid hissi nesep üzerine üstün çıktı. Akrabalık bir şey kalmadı. Baktı ki şimdi bu irade etmiştir. Beni mutlaka öldürecek ve mutlaka şu gayle ki ben tevhide inandım diye beni öldürecek. Ve yazılıdır. Tevhid hissi nesep üzerine üstün çıktı ve Abdullah kendi oğlu baktı ki beni bırakmıyor. O zaman Abdullah onun babası kendi oğlu Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah eliyle öldürüldü. Sonunda mecburen kendisi oğlu onu öldürmeye mecbur oldu. Uhud günü Abdullah bin Kameya Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taş attı. Onunla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresi yaralandı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dişleri şehit düştü. Bunun üzerine o slogan attı. Bak işte al ben İbni Kameye'yim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünden kan temizledi ve dedi ki Allah-u Teala seni küçük düşürsün. Ravi diyor ki sonra şöyle oldu ki Allah-u Teala bir dış keçisini onun üzerine musallat etti. O da dişledi ve onu paramparça etti boyunlarıyla. Bu konusunda Hazreti Ayşe'nin rivayeti şöyledir. Hazreti Ebu Bakir beyan eder. Uhud günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne taş atıldığı zaman o kadar kuvvetli bir şekilde sabit etti ki Resulullah'ın miğferinin iki halkası kırılarak kendi yüzüne girdi. Bunun üzerine diyor ki Hazreti Ebu Bakir ben koşarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğru yanına gittim. Bir de bakayım ki o adamın birisi çok hızlı bir şekilde Resulullah ilerliyordu. Sanki uçarak geliyor. Bunun üzerine ben dua ettim. Ya Rabbi bu zata mutluluk ver. Mutlu olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için ve bizim için de. Mutlu vesilesi olsun. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına ulaştık. Bir de ne göreyim ki Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır. Benden önce oraya ulaştı. Bana dedi ki ey Ebu Bekir ben Allah adına sana yemin ettiriyorum bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünden bu halkayı çıkarmama izin ver. Yani o miğfer içine girmişti. Onların halkalarını ben çıkarayım. Hazreti Ebu Bakir diyor ki ben izin verdim ona. Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah miğferin iki halkasından birisini kendi dişiyle yakaladı. O kadar kuvvetli bir şekilde çekti ki yere düştü. Ve bir dişi kırıldı ön taraftaki. Sonra ikinci halkasını da dişleriyle yakalayarak kuvvetli bir şekilde çekti ve ikinci dişi dahi kırıldı. Uhud gazvesi zamanında Hazreti Ebu Ubeyde bin Cerrah öyle kimselerden idi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında sabit kaldılar. İnsanlar dağıldıkları zaman Zulkada 6 Hicri'de Hudeybiye anlaşması zamanında anlaşma yazıldığı zaman o anlaşmanın 2 kopyası hazırlandı.
ve şahit olarak her ikisi zat tarafından çok onurlu kimseler imza attılar. Müslümanlar tarafından imza atanlardan Hazreti Ebu Bakir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Sa'd bin Abi Vakas ve Hazreti Abu Ubeyda bin Cerrah idiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abu Ubeyda bin Cerrah'a birçok seriyelere yani savaşlara gönderdi. Resulullah kendisini birçok yere gönderdi. Zulkassa'ya doğru ki savaş seriye, bu seriye Rabiul Ahir 7 Hicri'de yapıldı. Onun okulunda Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Sirat Hatamun Nebiyyin adlı eserinde şöyle yazıyor. Rabiul Evvel'in sonunda, Rabiul Ahir'in son ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed bin Maslama Ansari'yi Zulkassa'ya doğru gönderdi. O Medine'den 24 kilometre mesafedeydi. O günlerde orada Banu Salba yaşıyorlardı. Hazret Muhammed bin Maslama ve onun 10 dostu geceleyin oraya ulaştılar. Bir de ne baksınlar ki o kabilenin 100 kişisi hazırdırlar savaş için. Eshablarının cemaatinden onlar 10 kat daha fazlaydılar. Hazret Muhammed bin Maslama hemen saf tuttu. Bunlara mukabele savaş niyetiyle gitmiş olsaydılar o kadar küçük sayıda olmazlardı. Ve geceleyin çok ok atıldı her iki tarafından. Sonra kafirler eshabların küçük bir cemaate saldırdılar. Onun sayısı çok fazlaydı. Birdenbire 10 Müslüman fidaileri yere düşürdüler. Hepsini şehit ettiler. Hazret Muhammed bin Maslama'nın dostlarının hepsi şehit oldu. Fakat Muhammed bin Maslama kurtuldu. Çünkü kafirler onları ölü zannederek bıraktılar ve onun elbisesini çıkarıp götürdüler. Galiba Muhammed bin Maslama dahi orada ölürdü. Fakat tesadüfen başka bir Müslüman oradan geçti. Ve o Hazret Muhammed bin Maslama'yı tanıyarak onu kaldırarak Medine'ye ulaştırdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu durumdan haber aldığı zaman Hazret Abu Beyda bin Cerrah Kureyş'ten idi. Onu ve büyük eshablardan sayılıyordu. Muhammed bin Maslama'nın öcünü almak için Zulkassa'ya doğru gönderdi kendisini. Ve bu arada bu bilgi kendisine geldiydi ki kabile Banu Salba insanları Medine'nin etrafında savaşmak için hazırlanıyorlar. Onun için Hazret Abu Beyda bin Cerrah'ın kumandasında 40 eshabı gönderdi ve emretti. Geceleyin yolculuk yaparak sabahleyin oraya varın. Hazret Abu Ubeyde bin Cerrah saldırarak sabahleyin oraya ulaştı. Ve onlar saldırı yüzünden kaçtılar ve dağlarda dağıldılar. Hazret Abu Ubeyde bin Cerrah ganimet malını ele geçirdi ve Medine'ye doğru geri döndü. Bu zulümün öcünü almak için, ceza vermek için saldırı yapıldıydı. Seriye, ikinci seriye. Zat-ı Selasil adıydı onun. Bu seriye Zat-ı Selasil demenin adımı şudur ki düşmanlar korku yüzünden birbirlerini zincirle bağladılar ki birlikte savaşabilsinler ve kaçabilmezsin hiç kimse. Bir saf olarak savaşabilsinler. Yahut ne kadar saf varsa birlikte kalsınlar. Onu başka bir sebebi şöyle beyan edilir. Orada bir pınar vardı. Adı Selsel idi. Bazılarına göre 8 Hicri, bazılarına göre 7 Hicri'de Resulullah haber aldı
kabile Banu Kuza'nın insanlar Medine'ye saldırmak için plan hazırlıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Amr bin As'ı 300 muhacir ve ensar ile birlikte ona savaşmak için gönderdi. 30 atları aldı. Medine'nin 10 günlük mesafedeydi bu yer. Hazreti Amr bin As Banu Kuza'nın bölgesine ulaşarak oradan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e haber gönderdi ki düşmanın sayısı çok fazladır. Onun için yardım gönderilsin. Daha fazla ordu gönderilsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber alır almaz 200 muhacir ve ensarlara gönderdi. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın kumandasında yardım için gönderdi. Ve talimat verdi. Amr ile birlikte birleşin ve ihtilaf etmeyin. Bu orada her ne karar verilirse birlikte karar verin. Bu ordu Amr bin As'ın ordusuyla birleştiği zaman bütün ordunun kumandanı kim olacaktır? Hazreti Ebu Ubeyde mertebe bakımından amarete mustahak idi. Fakat Hazreti Amr bin As ısrar etti. Ben bütün ordunun kumandanı ben olacağım. Hazreti Ebu Ubeyde mutlu bir şekilde onun kumandanlığını kabul etti. Resulullah'ın emri vardı ki ihtilaf yapmamalısınız. Ve onun kumandası altında çok cesurane bir şekilde düşmanlar aleyhinde savaştı. Sonunda düşman yenilgiye uğradı. Başarıdan sonra Medine'ye geri geldikleri zaman kendisi itaatin durumunu dinledi. Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın Resulullah ve buyurdu rahimahullahu ala Ebu Ubeyde Ebu Ubeyde üzerine Allah'a rahmeti olsun. İtaatin yüksek seviyesini gösterdi. Sonra Seriye Siful Bahar vardır. Bütün bu savaşlar Resulullah katılmıyordu. Onlara Seriye deniliyor. Seriye 8 Hicri'de sahile doğru oldu. Orada Banu Cuhayna'nın bir kabilesi yaşıyordu. Bu Seriye'ye Ceşul Habd dahi denilir. Bu adın sebebi şöyle beyan edilir. Erzakın eksikliği yüzünden hesaplar ağaçların yapraklarını yeme mecbur oldular. Onlara habet deniliyordu. Habetin bir anlamı yaprakları düşürmektir. Bu seriyenin zikri Sahih Buhari'de vardır ve şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Cabir rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi gönderdi. Biz 300 atlı idik. Bizim amir Hazret Ebu Ubeyde bin Cerrah idi. Kureyş'in ticaret kafilesini bekledik. Bekçilik yapacaktık. Biz savaş niyetimiz yoktu. Deniz kenarında biz yarım ay kaldık. Ve orada biz çok aç kaldık. Sonunda biz hatta yapraklar yedik. Bazı yerlerde Seriye giderlerdi. Orada savaş niyetiyle gitmezlerdi. Başka gaye olurdu. Ve bazen savaş dahi yapmaya mecbur olurlardı. Onun için her iki bakımından bu seriye deniliyor. Ve öyle ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi katılmamıştı. Sonra bir diyor ki yaprakları yedik. Onun için bunun adı Ceşul Habd kondu. Bu arada deniz bizim için bir hayvan amber olarak isimlendirilen dışarı attı. Yani bir hayvan ölerek dışarı geldi ya dışarı geldi ve dışarı gelerek susuz kalamadı, öldü. Her neyse diyor ki denizden bir hayvan geldi. O balık idi tabii ki, büyük bir balık. Biz onun etini yarım ay kaldık ve onun yağını sürerdik beden üzerinde. Sonra bedenimiz tazeleştiler eskiden olduğu gibi. Hazreti Ebu Ubeyde onun
bir taşını bir kemiğini aldı ve kaburga kemiğini ve onu orada en uzun kimseyi aldı ve bir seferinde Sufyan bin Üyene kendi rivayetinde şöyle dedi, onun kaburga kemiğinden bir kemik aldı ve onu dikti. Sonra adamın biri atlı ile birlikte aldı ve onun altından geçti. Hazreti Cabir şunu dahi dedi, orada birisi vardı, orduda insanlar yemek için 3 gün 3'er deve kesti. Sonra Hazreti Ebu Ubeyde ona mani oldu ve Amr bin Dinar diyordu ki Abu Saleh Zakvan bize anlattı. Kays bin Sa'd kendi babasına dedi ki ben dahi o ordudaydım ve onlar aç kaldılar ve Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki atı kesin. Ben atı kestim. Dedi ki sonra aç kaldılar. Sonra Ebu Ubeyde dedi ki atı kesin. Ben atı kestim. Sonra yine biz aç kaldık. Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki deveyi kesin. O beraber götürdüğülerde belki malzeme vardı onlar üzerinde. Böyle bir durum oldu ki onları kesip yiyorlardı. Ben deveyi kestim. Sonra yine aç kaldık. Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki deve yiyin. Sonra bana mani oldu. Şimdi deveyi kesmeyeceğiz. İkinci rivayet şöyledir. Hazreti Cabir bin Abdullah beyan eder. Ceşul Habit ile birlikte saldırıda biz çıktık ve Hazreti Ebu Ubeyde amir olarak görevlendirildi. Biz çok aç kaldık ve deniz bir ölü bir balığı dışarı attı. Diri gelmediydi, ölü geldiydi ve böyle bir balık görmemiştik. Çok büyük balık olacak. Hülyesini beyan ettiği gibi ona amber deniliyor. Biz onun etini yarım ay kaldı yedik. Sonra Ebu Ubeyde onun kaburga kemiğinden birisini aldı ve atlı altından geçti. İbn-i Cüreyc dedi ki develi Ebu Zübeyir bana şunu da anlattı ki Hazreti Cabir'den dinlemiştir diyordu ki Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki yiyin ölüdür mesele yok yiyin. Biz Medine'ye geldik zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e zikrettik. Böyle bir ölü geldik biz yedik ihtiyaç vardı. Resulullah dedi ki Allah-u Teala'nın çıkarı rızkı yiyin. Allah-u Teala sizin durumunuzu görerek onu gönderdiydi. Ve eğer bir şey varsa bize de yedirin. Beraber getirdiyseniz. Onlardan birisi bir kısım kendisine verdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu yedi. Dönüşte. Biraz getirdi onun etini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi onu yedi. Hazreti Seyyidul Abidin Veliullah Şah radıyallahu anh Sariye Sihul Bahar konusunda şöyle yazıyor şerhinde, Buhari'nin şerhinde Sihul Bahar haber dahi deniliyor ona. Bu gazve öyle gazvelerdendir ki birisiyle savaşmak niyetinde değildiler. Bu gazveye katılanlar kafile ticaretinin korumasıyla gönderildiler. Bu İbn-i Sa'd'a göre 300 muhacir ve ansaradan oluşuyordu. Bu ordu Hazreti Ubeyde bin Cerrah onun amiri idi. Ve gazve Siful Bahar ile tanınıyordu. Kervan yoluyla Kızıl Deniz'in kervanlar oradan geçiyordu. Orada bir yer hazırlandı korumak için kafilelerin yakın denize yakın bir koruma yeri yapıldı ve gazva Siful Bahar deniyordu. Gayesi şuydu ki orada bir merkez kurulsun ki korumak için olsun ve tanınsın ki kimi koruyacaklardı. Sif demek sahil demektir. İbn-i Sa'd Seriyetul Habit unvanıyla bunun özel bir şekilde ondan bahsetmiştir. Habit demek ağacın yaprakları.
azık bittiği yüzünden onu yeme mecbur oldular. İbn-i Sa'd 8 Hicri beyan etmiştir ve bu zaman Hudne yani Hudeybiye anlaşması zamanıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzak gördü ve dikkatli bir şekilde bu koruma ordusunu gönderdi Siful Bahar adlı yere korumak için ki Suriye'den gelen Kureyş'in kafilesi ile biz savaşmayalım. Suriye'den ile gelen kafile ile biz savaşmayalım ve Kureyş'e bir bahane bulmasın siz anlaşmayı bozdunuz diye. Demesinler ki siz birisi desin ki Kureyş bahane yapsın ki Müslümanlar bize saldırdılar onun için Hudeybiye anlaşması yoktur artık demesinler. Bahane geçmesin. Onun için Resulullah gönderdiydi. Orada bir merkez kurdu ki Kureyş'in kafilesini korusun. Diyor ki bu yer İbn-i Sa'd'a göre Medine'den 5 günlük mesafededir. Bu savaş için değildi. Kafilenin koruması için gönderildiydi. Daha önce de söylediğim gibi ve budur barış ki düşmanı koruyalım ki bir anlaşma kafirlerin eline geçmesin anlaşmayı bozmanın. Her neyse Allah-u Teala'nın kaderi iş yapacaktı. Anlaşma eğer bozulduysa kafirler tarafından sonra Mekke fethine ile sonuçlandı. Hazreti Ebu Hureyre beyan eder radıyallahu anh. Mekke fethi günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurdu. Öyle ki Mekke'ye girdi. Hazreti Ömer ordunun bir kolu üzerinde ve Halid bin Velid'i başka kolu üzerinde görevlendirdi. Ve Hazreti Ebu Ubeyde yerlilerden kumandan yapıldı. Bahreyn ile cizye şartıyla barış yaptıydı. Talha bin Hazremi amir olarak gönderildiydi onlara. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebu Ubeyde'yi orada cizye almak için gönderdi. Hazreti Ebu Ubeyde cizye alarak geri geldi ve insanlar öğrendiler onun geldiğini. Sabah namazında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında kıldılar. Resulullah namaz kılarak arkaya baktı. Onlara bakarak Resulullah gülümsedi ve dedi ki siz herhalde öğrenmişsiniz ki Ebu Ubeyde bir şey getirmiştir. İnsanlar ettiler ki evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki mutlu olun ve sizin için iyi olanı bekleyin. Ben sizin için muhtaç oluşundan baklamıyorum. Ben size koruyorum ki dünya sizin elinize versin ve hırsa girmeyesiniz. Dünyaya girerseniz dünyanın bollukları size nasip olursa siz hırs edeceksiniz ve o da sizi helak edecek. Korku budur benim. Aç kalmanızın korkusu azdır. Bu korkudur ki dünya maddiyata girerek hırs ederek kendinizi helak etmeyesiniz. Bu uyarıdır. Her biri gözlerinin önünde bulundurmalı. Ve bunu göz önünde bulundurmamasının neticesinde biz görüyoruz ki Müslümanların çoğu ellerinde para vardır. Bizim liderler vardır onlardan. Onlar bu hırsta önde saflarda dururlar. Onların dünya hırsı çok çoğalmıştır. Allah'ın adını anıyorlar. Fakat üstünlük dünya malına veriyorlar. Onun için bizim bu bakımda daima durumlarımızı yoklamalıyız ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği habere göre mal gelecek. Fakat bizim o mal yüzünden kendi dinimizi unutmamalıyız. 10 Hicri'de Haccatul Veda zamanında Hazreti Ebu Ubeyde Resulullah ile birlikte hac yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefat ettiği zaman insanlar tartıştılar. Resulullah'ın mezarı Lahid olsun yahut Lahad dışında olsun. Hazreti Abbas, Hazreti Ebu Eda bin Cerrah, Hazreti Ebu Talha'ya doğru adamın birisini gönderdi. Ve kim önce gelirse ne derse ona göre mezar açılacak. Hazreti Ebu Ubeyde Mekke
şekline göre lahit olmadan mezar hazırlıyordu. Hazreti Ebu Talha Medine'nin şekline göre lahit sahibi bir mezar açardık. Hazreti Ebu Talha'ya gönderilen Ebu Talha'yı gördük, o adam. Hazreti Ebu Ubeyda'ya gönderilen zatı Hazreti Ebu Ubeyda'yı göremedi. Hazreti Ebu Talha geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için lahitli bir mezar açtı. Resulullah'ın vefatından hemen sonra hilafet için Ansar ve Muhacir arasında ihtilaf oldu. Bu konuda Sahih Buhari'de şöyle beyan edilmiştir. Daha önce de beyan edilmiştir. Burada Ebu Ubeyda'nın zikri için dahi beyan edilirse iyidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra Ansar Hazreti Sa'd bin Ubada'nın evinde toplandılar ve dediler ki bir amir bizimizden ve bir amir sizden olacak muhacirlerden. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Ubeyda bin Cerrah onlara gittiler. Hazreti Ömer bir şey söylemek istedi. Fakat Hazreti Ebu Bakır susturdu onu. Hazreti Ömer beyan ediyor ki ben yalnız şu gayle konuşmak istiyordum ki ben bir konuşma hazırladıydım. Ben onu çok seviyordum. Ve korkuyordum ki Ebu Bakır öyle bir söz söyleyemeyecek. Fakat Ebu Bakır konuştuğu zaman o kadar güzel ve akıcı konuşma yaptı ki bütün konuşmalardan üstündü. Bu konuşmada Hazreti Ebu Bakır buyurdu ve dedi ki biz yani muhacirler amiriz ve siz Ansar vezirsiniz. Bunun üzerine Habbab bin Munzir dedi ki hayır asla böyle yapmayacağız. Allah adına yemin ediyorum. Bir amir sizden olacak ve bir amir bizden olacak. Hazreti Ebu Bakır dedi ki hayır. Biz amiriz ve siz vezirsiniz. Çünkü Kureyş hesap ve nesil bakımından sizlerden daha üstün ve daha eskidirler. Hazreti Ömer Hazreti Ebu Ubeyda bin Cerrah iki ismini söyledi. Ömer ya Ebu Ubeyda bin Cerrah. Bunlardan birisine biat edin. Halife seçin. Bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki hayır size biat edeceğiz. Ebu Bakır'ı dedi. Siz bizim liderimizsiniz ve bizden en iyisiniz ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en sevgilisisiniz. Bunu diyerek Hazreti Ömer'in elinden tuttu ve ona biat etti. Ve ondan sonra insanlar dahi Hazreti Ebu Bakır'a biat ettiler. Her neyse Hazreti Ebu Bakır'ın gözünde Hazreti Ebu Ubeyda'nın makamı o kadarıydı ki kendi ismini hilafet için ileri sürdü, önerdi. Daha önce de zikri geçtiği gibi Hazreti Ömer ile alaka olarak dahi eğer Hazreti Ömer dedi ki eğer Ebu Ubeyda yaşıyor olsaydı ben onu isimlendirirdim halife olarak. Çünkü o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi ümmetinin Resulullah'ın sözüne göre ümmetin emini idi o. Emin. Hilafet konusunda buyruğuna göre hilafet konusunda tartışma yapıldı. Hazreti Ebu Ubeyde Ansar'a konuşarak dedi ki ey Ansar'ın taifesi siz öyle kimselersiniz ki ilk olarak yardım ettiniz. Öyle olmasın ki şimdi siz ilk olarak ihtilaf eden olmayasınız. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh halife seçildiği zaman Beytülmal'ın görevini, aşini Hazreti Ebu Ubeyde'ye verdi. 13 Hicri'de kendisini Suriye'ye gönderdi kumandan olarak. Halife oluşundan sonra Hazreti Ebu Bakır Hazreti Halid bin Velid'i kumandan olarak azletti ve Hazreti Ebu Ubeyda'yı kumandan yaptı. Şam fethi konusunda zikir vardır. 13 Hicri'de Romalılar birçok taraftan saldırdılar. Bir kumandanın Ebu Sufyan'ın oğlunun adı Yazid idi. O kumandan idi bir ordunun. O Ürdün'ün doğusundan saldırdı. İkincisinin Hazreti Şurahbil bin Hasene idi kumandan. Balka tarafından ilerledi. Üçüncüsünün kaidi Hazreti Amr bin Alas idi. Filistin tarafından Suriye'ye girdi. Dördüncü ordunun kumandanı Ebu Ubeyda bin Cerrah idi. Hümüs tarafından ilerledi. Hazreti Ebu Bakır dedi ki bunlar bir yerde buluştukları zaman Hazreti Ebu Ubeyda bin Cerrah kumandan olacak.
4.000 idi her ordu. Hazreti Ebu Beyda'nın ordusu 8.000 idi. Bunlar yola çıkmak zaman bütün kumandanlara dedi ki darda kalmayasınız, dostlarınızı da darda bırakmayasınız. Öfkelendirmeyesiniz kavminizi. Onlara istişare edin ve insaf ile yürüyün. Zulümden uzak kalın. Zalim asla felaha ulaşmaz. Hiçbir zaman başarı yüzünü göremez. Zalim. Ve düşman ile buluştuğunuz zaman düşmana arka göstermeyesiniz. Allah-u Teala der ki o gün her kim arka gösterirse Allah-u Teala onunla gazaplanacak ve onun yeri cehennem olacaktır. İlla ki savaş için yer değiştirirse yahut dostlarla irtibata geçmek isterse o başka. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'de yazılıdır. Enfal suresinde 17 ayetinde. Sonra dedi ki bakın siz üstün çıktığınız zaman bir kadın, yaşlı çocuğu öldürmeyiniz, bir hayvanı öldürmeyiniz. Sözü bozmayısınız. Anlaşmayı asla bozmayasınız anlaşma yaptıktan sonra. Hazreti Ebu Ubeyde ilk olarak Suriye'nin bir şehrini fethetti. Onlar cizye vererek anlaşma yaptılar. Cizye vereceğiz dediler. Sonra bir de baktılar ki Romalı'nın büyük bir ordusu var. Hazreti Ebu Ubeyde, Hazreti Ebu Bakır'a yardım için ricada bulundu. Hazreti Ebu Bakır, Hazreti Halid bin Velid o zaman Irak'taydı. Ona dedi ki yarı orduyu Hazreti Musanna bin Haris'in liderliğinde bırakarak sen Hazreti Ubeyde'nin yardımı için git. Ve Hazreti Ebu Bakır yazdı. Ben Halid'i kumandan yaptım. Ve ben biliyorum sen ondan daha üstünsün. Metin şöyledir. Mektubun Allah'ın kulu Atik bin Abu Kuhafa. Atik Ebu Bakır'ın adıydı. Abu Kuhafa'nın babasının adıydı. Atik bin Abu Kuhafa Allah'ın kulunun mektubu Abu Ubeyde bin Cerrah adına. Allah'ın selamı üzerinde olsun. Ben ordunun kumandanları Halid'e verdim. Siz ona muhalif etmeyiniz. Dinleyin ve itaat edin. Ben seni vali yaptım. Ben biliyorum ki ondan üstünsün. Fakat zannederim onda harp üstünlüğü, uzmanlığı senden daha fazladır. Halid bin Velid. Allah beni ve bizi doğru yolda tutsun. Hazreti Ebu Bakır böyle yazdı. Hazreti Halid bin Velid Hire, Irak'ın bir şehridir. Oradan Hazreti Ebu Ubeyde'ye mektup yazdı. Allah'ın selamı üzerinde olsun. Beni Hazreti Ebu Bakır Suriye'ye gelmemi istedi ve kumandanlık bana vermiştir. Allah adına yemin ediyorum. Ben asla onu talep etmedim. Ve benim arzum da yoktu. Sizin durumunuz eskiden gibi olacak. Biz de size asla inkar etmeyeceğiz. Sizi göz ardı ederek bir karar vermeyeceğiz. Siz Müslümanların önderisiniz. Sizin üstünlüğünüzü biz inkar etmiyoruz. Ve sizin istişareden dahi müstahni olmayacağız. İşte muminane şan budur. Müminlercesine nasıl acizane bir şekilde itaat izhar edilmiştir. Acnaden Cemadiyul Avval 13 Hicri'de Acnaden Filistin'in de bir yerin adıdır. Orada 100 bin Romalı askerlerle Müslümanlar karşılaştılar. Rivayet vardır ki Acnaden'in ordusunun Kayseri Rum Herakal idi kumandan, onun kardeşi Theodor idi. 35 bin Müslüman 100 bin orduyu yenilgiye uğratarak Acnaden'i fethettiler. Acnaden'in fethinden sonra Müslümanlar Dimişk'e sardılar ve detayları şöyledir. Müslümanlar Dimişk yani Şam'ın başkentidir ve dünyanın eski şehirlerinden birisidir. Onu Muharrem 14 Hicri'de onu sardılar ve 6 aya kadar devam etti bu sarma. Muhalifler kaleye girdiler.
kendi bölgesindeydiler. Onun için Müslümanların 5 kumandanı kendi ordularıyla birlikte onu sarmışlardı. Hazreti Ebu Ubeyde ordusuyla birlikte doğu kapıdaydı. Hazreti Halid bin Velid ona mukabil batı kapıdaydı. Ve diğer 3 kumandan dahi değişik kapılarda görevli idiler. Romalılar arada bir dışarı çıkarak savaşırlardı ve sonra geri giderlerdi. Ve kaleye girerlerdi. Bekliyorlardı ki Romalı Kayser yardım gönderecek. Fakat İslam'ın ordusunun titizliği onlara izin vermedi. Bir gün bir şenlik vardı ve bekçiler dahi şenliğe katıldılar. Halid bin Velid duvarı aşarak şehire girdiler ve kapıyı açtılar. Böylece onların ordusu şehire girdi. Bunu görerek şehirde Ebu Ubeyde'nin diğer tarafında anlaşma yaptılar ve Hazreti Halid bilmiyordu onu ve durmadan savaş yaptı. Hazreti Ebu Ubeyde'nin yanına gittiler insanlar ve ona rica ettiler ki bizi Halid'den koruyun. Her ikisi şehrin ortasında karşılaştılar ve şehirdeki insanlarla Halid bin Velid ve Hazreti Ebu Ubeyde orada birleştiler. Şehrin ortasında onlarla anlaşma yapılmıştı zaten. Markay Fel bu Suriye'nin şehridir. Bir Dimaşk yani Şam'ın fethedilmesinden sonra Müslümanlar ilerlediler. Bir de ne öğrensinler ki Romalılar Gassan adlı yerde toplanarak Müslümanlar üzerinde saldırmaya hazırlanıyorlar. Müslümanlar onlara mukabil çadırlar kurdular. Romalılar kumandan barış için elçiyi Ebu Ubeyde Hazretlerini gönderdi. İslamik ordusuna geldiği zaman bir de ne baksın ki orada bütün insanlar küçük büyük hepsi aynı şekilde derler. Kumandan ve asker aralarında fark göremedi. Sonunda mecbur sorduk ki sizin kumandanınız kimdir? İnsanlar adamın birisine işaret ettiler. O yerde oturuyordu. Sefir ona dedi ki siz kumandan mısınız? Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki evet. Elçi dedi ki kendi ordunuzu geri götürün ve her bir askere 2 altın verilecek. Kumandan 1000 dinar verilecek. Halife 2000 dinar verilecek. Hazreti Ebu Ubeyde inkar etti. Bir para almak için gelmedik. Mal almak için gelmedik. Biz Allah-u Teala'nın kelimesini yükseltmeye geldik. Sefir onları korkutarak oradan geri gitti. Onun yüzünü görerek Hazreti Ebu Ubeyde bir ordu hazırlayın dedi ve ertesi gün savaş oldu. Ebu Ubeyde ordunun ortasındaydı ve hikmetli bir şekilde savaştırıyordu. Sonunda Müslümanlar az olmalarına rağmen Romalıları yenilgiye uğrattılar ve onun neticesi şu oldu ki Ürdün'ün bütün bölgesi Müslümanların eline geçti. Humus'un fethi Hz. Ebu Ubeyde Humus'un meşhur bir şehri var. Oraya ilerledi ve onun çok önemi vardı. Savaş bakımından, siyaset bakımından. Arada Balbak Lübnan'ın bir şehri var. Eski Doğu'nun 3 gece misafir eder oradan geçti. Eski bir şehirdir. Balbak put orada tapılıyordu. Onun merkeziydi. Oradaki vatandaşlar Hazreti Ubeyde karşı koymak yerine barış istediler. Cizye şartıyla kabul edildi. Ondan sonra Hazreti Ebu Ubeyde onlarla savaşmadı. Cizye verin kabul edildi. Ve kendi dinine bağlı kalsınlar. Hazreti Ebu Ubeyde Humus'a doğru gitti ve onu sardı. Hazreti Halid bin Velid kendisiyle birlikteydi. Şehirdeki insanlar Kayser'den yardım bekliyorlardı. Onun için hazırlandılar savaş için. Fakat Mısır'la kabulduğu zaman silahı terk ettiler ve barış istediler. Kabul edildi. Barış ile birlikte can ve malları korundu. Ve onların ibadet yerleri ve evleri koruma altına alındı. Evler ve ibadet yerleri. Her kim dinine bağlı kalmak isterse ona cizye vermek
haraç verme gerekli olacak. Dininize bağlı kılın fakat cizye vermeniz gerekecek. Bu bir vergidir. Bir çeşit. Lazikiye'nin fethi. Ondan sonra İslami ordusu Lazikiye Suriye'nin bir şehridir. Humusa'dan sonra onun bölgesinden sayılır. Lazikiye'yi sardılar. Koruma bakımından Lazikiye çok kuvvetliydi. Şehirdekilere mal çoktu, erzak. Onun için onlar korkmuyorlardı. Abu Ubeyde'nin fethetmenin yeni bir planını çıkardı. Geceleyin birçok çukur açtırdı ve sabahleyin oradan Humus'a doğru gitti. Zahir etti ki biz geri gidiyoruz. Çukur açtıktan sonra ot ile onu örtükten sonra şehirler bunların gittiklerini görünce mutlu oldular ve şehrin kapılarını açtılar teselli bir şekilde. Diğer taraftan Hazreti Ebu Ubeyde geceleyin hemen geri geldi. Ve orada mağaralar açmışlardı, tüneller açtıydılar. Oraya gizlendiler. Ve sabahleyin şehrin kapıları açıldığı zaman birdenbire saldırdılar. Ve şehre girerek şehri ele geçirdiler. Geri kalan inşallah gelecek. İnşallah bu zikir beyan edilecek. Pakistan'ın Ahmediler için bugünlerde çok dua edin. Allah-u Teala onlara Mollaların ve hükümetin görevlilerinden şerrinden korusun. Orada yine muhalifetin çok muhalefet vardır. Korumacılar insafı bilmiyorlar. Aksine onu yok ediyorlar. Paramparça ediyorlar. Ve Molla ne derse onun arkasında yürüyorlar. Belki canını korumak için zannediyorlar ki belki kuvvet kazanacaklar böylece. Fakat bunlar unutuyorlar. Daima hatırınızda olsun. Bunlar onu helak edecek onu. Biz daha önce bu eziyetlerden geçtik. Şimdi dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla geçeceğiz. Ancak bunların bu hareketleri eğer vazgeçmezlerse mahvolmaları gereklidir. Onun için Ahmediler bugünlerde çok dua etsinler. Bu zorlukları gidersin. Allah-u Teala ile alaka kurmakta ilerleyin. Pakistan'da yaşayan özellikle ve dışarıda yaşayan Ahmediler dahi Pakistan'dan gelmiş olanlar ki Allah-u Teala'nın yardımı çabuk gelsin. Ve bu zorluklardan bu oradaki Ahmediler kurtulsunlar. Amin. ताकि अल्लाह ताला की मदद और नुसरत जल्द आए और इन मुश्किलात से वहाँ के रहने वाले अहमदी छुटकारा पा सकें. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
ادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.